Tiprasa leader rok. Kisisa rang puisa no torjagwi, kisisa chair no lobwi, chair no lubungwi tini ha no phalwi tongo. Ang koyok jonani bumung khui sanai. Ex CM Radhacharan, Jitendra Chaudhary, Aghore Debbarma, Rampodo, Tribal Minister Bikash Debbarma, nirok sotorko wngdi, nirok kok samaya hwnkhe, nirok samung tangmaya hwnkhe, Tiprasa sikla rokno ta kebengdi, nangkha hwnkhe team khawi nirokno romwi, Tiprasa rok tei kiriya, romwi toi phainai nirokno, bwrwi chwrai kuthungwi. Chwng tini rally ma khlailaimani wngkha. Chini je tabok Tiprasa Accord, o Accord no India haphang je gosemani 6 mas bisingo daktino chwng omono Tiprasani implement khlai rwnai hwnwi samani. Phiya tabok ulta singwi thangsio. O ulta wngmani karon omono je agi chwng 1949 9 September o je Tripura o India government bai je merger wngmani, tinini salno ang muito manwi joto Tripura hani ani takhuk tei bukhuk tei ma phasongno ang jotono ang khana rwnani muchungo. Tinino 9 September 1949 ni jorao je Government of India bai Tripura merger wngmani sal. Haini bagwi jotono ang khana rwnani muchungo, jara khanaya tongnairok. Haini bagwi je tini chini takhuk David Murasing tei chini bubagrani chatiyokmung bai Delhi hasteo thangthani o miyani simi je chini sikla bodolrok Government of India tei Police of Commissioner bai salai thani o belai khe borok dukho majak, dukho mawi tongo belai khe. Haini bagwi ang sarani muchugo tangwi gosai nawi chini Tripura ni je Tiprasa rokno borok lama ordek jora khe nanani kok tongmani, phiya tini aiwi 8ta ni simi hinkhe chini Tiprasa rok aro jaga belai khe dukho majak, dukho manwi lama porjonto mahiya char jon no nukha hwnkhe, char jon jora tei nukha hwnkhe borokno porjonto arrest khlainai hinwi domki rwjak India ni je government tongnai rok. Tei bus bo haino chaita bus rowui nirokno chwng lamjak sok nanai hin gosai namani miya phro. Tangwi tini aiwi chini Tiprasa rokno bus bai thang naimani gosiya wngkha. Haini bagwi ang sanani muchugo belai khe o Tripura ni je tabok Tripura no chalok tongnai chini Manik Saha, Doctor Manik Saha, Tripura ni je tabok montri tongnai, bono ang warning rwnani muchugo. Nwng daiti daiti o Tripura ni je somosya no somadhan khlai maya hwnkhe nini pod no nwng yakai rwnani wngthung. Haini mangwi tei Tiprasa rok kebono lachiliya, tei kebono kiriliya, nijeni mathaino mayasak o chobano chwng tei yakarya. Ang teibo sanani muchugo, chini Tiprasa ni bisingo leader kwbangma tongo, ex MLA rok, ex CM rok, ex EM rok, borok tangwi Tiprasa ni khorang tisaya wng, nijeni manthai bonchit wng tongkha, nijeni Tiprasa ni bisingo sak bai sak naisero laiwi, nini ani khlaiwi, khibi laiwi, tini nijeni manthaino bonchit wng tongo. Sak saichung bazar thangnani belai khe kiri koro khe ma tongo. Nijeni bwsa bwtwino Delhi Kalikata o rohorwi tongmani, lekha phwrwngwi tongmani. Chwng boro jaga tongwi chwng lekha porinai, boro jaga chawi chwng hao bachai tongnai. Haini bagwi ang koinai chini Tiprasa leader rokno, nirok dati thasa wngdi. Omoni step sara tei mungsa kwrwi chini step romya hwnkhe chini Tipra hani je 19 dopha tongnairok komorwi thangnani besi din balokya. Haini bagwi ang sanani muchugo, tini oro jagao Tripura o kwbangma Bangladeshi rok tong tongo. Borok chwngno tabuk ulta domki roi tongo. Amra Bangali, omo sobani chini ha. Chini ha, Amra Bangali ni ha hinwi sai tongo. Omo sobani Agartala hwnkhe chini Amra Bangali ni Agartala. Omo sobani Omorpur hwnkhe chini Omorpur hwnwi borok chwngno domki roi tongo. Nirokni domki no chwng kiriya. Tiprasa rok tabuk khorang tisaya kho. Tiprasa rok jokhon khorang tisanai, aphuru hwnkhe Tripura chwng sai thangnai hor. O horno mwthak maya wngnai o Manik Saha nwng. Dakti dakti omoni step nadi. Omoni step nai hwnkhe Tiprasa rok kiriya thwijaknani no. Aigi bo Tiprasa rok 19 dopha tongnai rok aigini simini choba kotor khlai phaijak, joto world no kwrwngjak. World ni bisingo jotoni sai Tiprasa rokni record kaham. Choba o nokhawi. Choba khlaite, khlaite, khlaite sikha mai phaikha. O choba no chwng yakarya. Tiprasa ni je mathai tongmani no, je implement khlaijak, mwthakjagwi tongmani no, o implement no daiti khlai ronani wngthwng. Bubagrani adesh bai, tei tabok chini takhuk David Murasing, aro jaga Delhi haste o thangwi, mathai no porjonto sawi tongo. Tabuk bo mungsa phano goi no khlaiya, tabuk mungsa phano accept khlaiya. Tangwi, chini manthai no manani bangwi, chwng khe sawi maya de, chwng khe sabka sath sabka bikas o khobjak, khobjak liya de, o Tiprasa rok. Tangwi oino state o je VC election wngwi tongo, o VC election tangwi Tipra o khe khlaiya ba? Tamangjak Tiprasa no nini dai se, Tiprasa no sokomor duna ti musuk. Narendra Modi, nwng khuju kaiwi khnadi. Amit Shah, Home Minister, nwng khuju kaiwi khnadi. Chini Tiprasa ni o implement je mathai tongmani no, dakti dakti ekor rok dakti dakti implement khai ang khe, Tipra o tei balok glak. Ek sapta o balok grak, ornidishto kal strike dakhok rwnai. Aphro khe nwng samle manai de. Nai de aphro khe samle mayang nai. Aphro police prosason rok chwng bada ta khlai di. Nangkha khe chwng police prosason bai porjonto yak tisanani baidho wngnai. Kiriya je tabuk tangwi Manipuri o joto palkhe khorang tisawi tabok mutamuti Manipur hasteni aro jaga implement wngwi thangkha. Telangana o haino, Telangana o haino, Telangana o bo borok haino pal khlaiwi khorang tisawi 18 jona MLA yakar phaiwi thik borokni Telangana o bo haino borok tabok Telangana sani sadin wng thangjak. Chini Tripura ni slai teibo borok torchar wngjak. Tangwi Tiprasa rok hwnkhe nijeni post no aswk kirijak kha ba? Nijeni chair no twmani aswk kwmajakna kiri kha ba? Ta kiridi nini post no kwmajaknani Tiprasa no swkang mwthang radi. Bwsa bwtwi no lekha phwrwngnani hinkhe o ha tongnani nangnai. O ha kwrwi hinkhe nini bwsa bwtwi no borok lekha phwrwngnai. O ha kwrwi hinkhe nini bwrwi bwsa no borok mai charwi tongnai. Nwng chini mokolni muktwino nukdi, India government. Tei Tiprasa rok kwmana nai tongmani no nwng puila swkang no majari agreement wng phro nwng gosai najak bai. Nwng chwngno bwsa swnamwi tongnai hwnwi nwng gosai najak. Phikung khakla khlaiya hwnwi nwng chwngno gosai najak. Jotono khakla khe tongrwnai gosajak. Tangwi tabuk chwngno phikung khe tongrwi tong. Chwng horjakna muchukya. Chwng bajaknani se muchugo. Horjakmani belai kosto, tongthokya phikungo. Bwskango khaklao khe buma bai bajagwi tongkha khe, basai bai bajagwi tongkha khe, belai khe tongthogo chwrairok. Chwngno bo basai bai khe ma tongnai. Sotorko wngdi, Home Minister Amit Shah. Sotorko wngdi, Narendra Modi. Nirokni je omo hai rajnitik chal, Tiprasa rok tabo aste aste siwi phaila ha. Nirok joto chapedi, tottono walo chini kok sokjak. Nirok jeswk huiwi tongdi, o huimano tei nirok phirogwi manliya. Jeswk chatiyok di nirok, jeswk satok pitok khaidi, jeswk no chwngno thwngna naidi, o thwngjakmano Tiprasa rok tei hani yakaya. Haini bagwi ang koinai, choba kotor nangya ko swkang, Ramayan Mahabharat juddo nangya ko swkang, dakti dakti Tiprasani manthaino dakti dakti implement khlai rwnani wngthwng. Chwng thwijaknano kiriya, kwmajaknano kiriya Tiprasa rok. Tei sal bwswk chwng satokjagwi tongnai, tei sal bwswk rape khlaijak tongnai, tei sal bwswk romphirjak tongnai chwng, chini ma pha rok, ani bwsa bwtwi rok, ani busuk bwthai rok. Kwmana nai tongkha, Tiprasa leader rok khasi di. Nini nwi no nwng boro tongnai safety khe, Agartala o safety khe tongrwi maya wngnai nwng din salsa. Amarpur o nwng din salsa safety khe tongrwi maya wngnai, pahar o nwng kasai kharma nangnai. Tiprasa leader rok, kisisa rang puisa no torjagwi, kisisa chair no lobwi, chair no lubungwi tini ha no phalwi tongo. Ang koyek jonani bumung khui sanai. Ex CM Radhacharan, Jitendra Chaudhary, Aghore Debbarma, Rampodo, Tribal Minister Bikash Debbarma, nirok sotorko wngdi, nirok kok samaya hwnkhe, nirok samung tangmaya hwnkhe, Tiprasa sikla rokno ta kebengdi, Nangkha hwnkhe team khawi nirokno romwi. Tiprasa rok tei kiriya. Romwi toi phainai nirokno. Bwrwi chwrai kuthungwi. Nirokno vote pass khlai romani nirokni hawani bagwi de chwng vote pass khlai ro. Ha? Nirok khasiya de? Kiriya ang. Thwi ronai, thwi, thwi. Tiprasani je leader tongnai rokno ang tak bahai no sai tongkhe tei waisa hai no hai. Je bumung khujaknai rok sotorko tongdi. Nirok mungsa khlai maya khe, samung tang maya khe, kuchuk level o thangwi kok sai maya khe, naisuk simi tongdi. Tama khlai tong, je tangnai phano tangthung. Tangnai rokno ta kebeng di. Kebeng kha hwnkhe nirok chwngno jole rodro, jole rodro, jole rodro khe hwnwi tongble. O jole mani nirokni phikongo kwlai phuru khe nirok ter manai. Ang aswkno kok sawi. Tini je homchang rally khlaimani, Delhi o, Delhi Jontro Montro je chini Tiprasa ekorno je salaiwi aro chatiyok tongmani, chini buma bodol song, chini sikla bodol song, chini YTF rok, borok tabukbo aro tongo, tabukbo borok salainai tongo, belai khe kosto manwi tongo. Haino bagwi nirok bo chini Tiprasani bagwi kok sadi, tei khorang tisadi hinwi ani kokno orono mwthangwi rwkha. Joto.